Нартхэр, адыгэ эпос, аудиотхылъ, зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект, Сэтэней гуащэмрэ нартхэмрэ. Нарт Есокъуэхэ япхъу Сэтэнейм и хъыбарыр ину зэхах. Нарт гупыр зэрыхощ зэрошажьэр, икъукӏэ щэджащэу хымрэ щӏымрэ щаӏуатэ Сэтэней гуащэм щытыкӏэу иӏэр. Зымылъагъур ину щӏоупщӏэр, зылъагъум хъыбарыр нэхъ иныжу еӏуатэ. Адыгэ щхьэлъащӏэм езэгъыу цӏыху къыхэкӏын жыхуэпӏэр белджылы хъуакъэ? Сэтэней гуащэ гъэщӏэгъуэнышхуэу къэнэхуакъэ? Нартхэм я санэхуафэм и блэгъэкӏыныр Сэтэней гуащэ и хъыбар гъэщӏэгъуэным теухуакъэ? Еӏ-ехь, жьэ куэд фигъэзэшыни, бзэ куэдикӏ игъэхукъуэни, дэнэ и деж Сэтэней гуащэу зи гугъум дуней псор игъэлында бзылъхугъэм и хъыбарым кӏэ щигъуэтынур? Зы жыпӏэм пщӏы къонэ, пщӏы жыпӏэм къанэр бжыгъэншэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, и хъыбар дэхьэхакӏуэм ухыгъэ иӏэкъым. Атӏэ зэхэфхрэ, ину сывогуо, Нартхэ я зэхэсым, Нартхэ я санэхуафэм, Нартхэ хъыбар кӏыхьым къыдэкӏуэу зэхэфхрэ Сэтэней гуащэ пэжым и хъыбарым хуэдэ зыщӏэӏаи жыфӏэт. Ар нысэ пэжу бгъуэтаи, абы къыпыкӏам хуэдэ дуней псомикӏ Къыщылъыгъуазэ хъыбарым къыдэкӏуэӏым, жыфӏэт нэхъ гъэщӏэгъуэн зыщӏэм, арщхьэкӏэ я жьэр ӏуроху, я гур йохуэх, жаӏэн ямыщӏэу къызэхонэ. Итӏанэ Бэдынокъуэ мэтэджри жеӏэ, Щыӏэкъым Сэтэнейм хуэдэ, къытхэкӏаӏым дяпэмикӏ дяужьмикӏ, Ауэ абы къилъхуа е Сосым къыхиха къуэ хуэхъуам деплъын хуейщ. Бэдынокъуэм ар щыщӏотаджэ, а санэхуафэр зэхуащӏыж. Къухьщӏыхьышхуэкӏэ Сэтэней гуащэр къагъуэт, жьэрыӏэзэфӏкӏэ йоупщӏхэр. Сыт ухуэдэ, сыту унэху, сыту ухужь, сыту ухахуэ, уэ къыпкъуэкӏарикӏ сыту ин, сыту махуэ, удинэщ, удипсэщ, ӏуэхуу уиӏэр уи гуэбдзэджым епхауэ ди гурылъщ. Аращи, щымыуэну акъыл, щымыщӏэну былым фхуэфащэщ нобэ щыщӏэдзауэ, къыжраӏэ. Абы хэту Сэтэней гуащэ мащӏэу къокӏуатэ гупэкӏэ. Псалъэ къызжефӏащ зыхэсщӏыкӏыу, абы тету сыкъыщӏэкӏыну зи гугъу фщӏы угъурлыгъэри хъуэхъуфӏрэ гуфӏэгъуэкӏэ къывдэупсэну псалъэ фызот, ауэ сэ зыгуэр жысӏэнщ, емыкӏу хэмылъым. Нартхэ фи хабзэщ ӏуэхушхуэ цӏыхум тефлъхьэу, къыщӏэхуэнкӏи мыхъуу, апхуэдэм деж Сосрыкъуэ хуэижьу, нэхъыжьыфӏхэм ябгъэдэтыну фи нэфӏ щыхуэ, ауэ мафӏохъу жызыӏэ псоми нартым хэлъытауэ жытӏынкъым, Нартым и фӏыр лӏыуейуэ, шууейуэ, езым и пащӏэ игъэкӏыу, и кӏэ илъагъум щымыщтэу, лей къылъысым имыгъэгъуу, гъуэгум техьэмэ емызэшу, шагъдийр къиубыдым къыхуэнэу, и нэр зытеплъэр ӏэщӏэмыкӏыу, фӏэкӏыну нарт щымыӏэу, зэ ӏэр къемылу, благъуэр и бзэхэбзанэу, и пӏэм щӏэмызагъэу, щӏылъэр и уэшэкуу, уафэр и шхыӏэну, нартыжьиблыр и блыгуу, жэщибл-махуибл уейр и къарууэ, Зэуэр мыгъущыжу, гъащӏэ кӏыхь иӏэну Сосрыкъуэ къэфлъагъу, яжреӏэ нартхэм Сэтэней гуащэ. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар Къэбэрдейм щыщ Унэгъэс Хьэтӏибщ, щатхыжар минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ ебгъуанэ гъэрщ, зытхыжар Албэч ӏэуесщ. Оригиналыр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар институтым и архивым хэлъщ.